akrab. Burung koboi dia diam-diam mengintai sarangnya. Melacak jumlah telur saat diletakkan. Jika dia tertangkap, rencananya akan hancur. Rekan saya memiliki bakat yang tidak biasa, yang sempurna untuk penyusup burung. Dia bisa bertelur dalam waktu kurang dari 7 detik. Pengisap pengirim khusus. Boom. Telur ekstra raksasa yang entah kenapa ini mungkin tampak cukup jelas